Hana? Aine mura ngobi hana wa. Oi masa-masa manö khöu lö ada gilemu. Lö, lö mura ngobi. Lö, lö. Ba bale na misalnya sudah jalan ane, mura ngobi ba ufatunö khöu. Lau, lau, lau. Oke, oke, lau. Oke. Lau. Bakal sudah lagi. Nah, ya, itu semua baru, sudah, ini. Hezo uhalö mböli rokogu, ha la'ila dikefegu. Ha niha manö sa'ae zombadu-badu rokogu andre yaŵa ba. Ba ya niha da'a, hezo da uhalö mböli rokogu ba awa. Elemu. Elemu sayang. Halo. Ada lagi ni sofu andrö ba, yane lö gelemu. So no usahaku, so nirongogu. Atau apa dan apa dulu dulu. Sindruhu hana niha, personal masih hana banua. Iya, ba nomo, sob, ba nomo, ba nomo. Si aha, ada tenga dali-daligu. Baru butuh ke situ. Tenga dali-daligu. Saja di sini, ya, Bang. Si orang yang dulu ya. Oke, lau, lau. Oke. Boloyo he. Ba nomo, ba nomo. Oke, bos. Oke, oke, oke. Oke, ya'ahowu, ya'ahowu kau he. Ena'ö lio he. Oke, oke, oke. Oke, lau, lau. Mudah-mudahan jadi alua'ö ba da'a. Lö mböli rokogu. Hadia dania ube'e? Pokok gelemu ade khönia na isofu. Oke. Apa yang nilau dulu? Sudah buku ya. Sudah apa? Ini, kenapa saya? Buku. Gelemu. Buku gelemu. Aetu furi. Aetu föna. Atau di bawah apa nih? Böi gadudo, ba lö ugadu. Ugadu. Arö danö nahau. So'aya, mate ni. Ana nomo mate sa ibali. Ah. Aduh, kefe gu da'a tuli roko ate. Ah, no. Wah. Lem. Ha, lö mo'ali-ali coba i. Kata figua desa yama mo'i-mo'i. Alio kedua, alio kedua. Lö hadia sorokodo bole. Alara niha famakhö andre bale. Eba khö dödögu sa eba roko da. Ubadu roko ena. Au ubalui sa, ubalui roko sa ba tötöu. Iya, bisa suara kencang. Dede. Temo. Ah, ayo, temo, temo. Ya, boleh. Ah, danga buah ke gue. Ah. Ina cek gurusi. Oh, lau. Gurusi. Ah, oke. Boy. Ah. Oh, dadao ua, ya tuh, dadao. Oh, oke, siap. Ya, iya, Bona. Kenapa? Ah. Ala, arau, ba, barasi tuh bolo-bolo ndra'ugö, Bona. Ah. Si basaki na mege ne itörö lala hö so matan so. Anu. Tenga. Ah. Ceritanya hari ini. Ah. Wah, aduh, miri pada malala. Ah. Ira utörö selalu latara untuk. Ah. Apa mitu ba dakhö. Ba wanofu. Hah? Dari törö. Hah? Na so khöda ma'ifu ba. Be khögu daya-daya ma'ifu. Uap so matan. Ena'ö na utörö da atö, lö atö lafalikh na udu ba da'ö. Gele meni omu. Ah. Bisa. So khögu. Na lö selamawa. Na. Obi ni dia khögu bundu. Da'ö wa ia da'ö, lö fo khöda. Lau. Ba bisa siap ndra'ugö wa. Ba. Te mana na ya khöda ni da si mane abu. Ö'ila dania. Ba da'ö ö'ila dania bisa ba tarunya na no halö. Ya, ya, ba. Eh? Oke, si mane. Lau. Jam dua hal buku gua. Lau. Bisa. Ba da'ö baloi ya. Ba da'ö baloi do ya. Jam dua hal buku gua. Oke. Buku gua dano arah-arah dari situ. Hai. Ada wei ulo garo buku. Ada wei ya, hore. Buku gelemu. Böi gadudo, ba lö ugadu'ö. Ah. Arö danö nahau. Ah. Ada buku da, ada to da abe, hö. Ai tufuri, ai tuföna. Hana mosika. Ba da'ö wa khö mahada maka suno beka ko gogo. Ai tufuri, ai tuföna. Berarti ba da'ö sura gua agak cekef ira. Ayo, ugu sauri. Ah, aduh, aku malu. Ah. Nah, sekali tu, kali tu, Bang, kali tu, Bang. Ayo, gini sini, aku na beda negara gogo, ah. Ayo, Bang. Ayo, gini sini, ya. Aku no, pakai nomor lah aku gitu. Fangokafu guto. Iya. Kaparania göi kepala. Bisa dakhö. Töi. Hau kemana ba mai fefu? Ya'e mane lö furu wa oya. Ah. Na omasi halö, lö duhu fatunö khömö ina lö hadia masi halö börö. Ah. Halö manö dania lö hadia ane. Wa da tila taru khöma. Ai, oya si ai. Ah. Tebe so perang, wa bisa wa. Ya bisa deh, bukan. Hadia? Na cocok ta? Ah. Aisyah masalah. Tenga dali-dali. Ah. Tenga dali-dali. Aisyah masalah. Tenga dali-dali. Tenga dali-dali. Dali-dali. Ada, ada. Ya, ita ada tadi. Ba, lö umane khö wanguma'ö. Mane ha ba ebua lu fatö-fatö ndra'odo. Börö wa beda nö taru khö. Da'ö gunania so da'a faoma tabar sinawöda. Iza i umane ibale. Tenga göi umane, fanga'i ane, fanga'i lalae. Hele-hele manö, halale manö. Ayo, sebenarnya, ila ma'ifu göi bale, ada si tobali, lala nitörö mai ma'ifu. Ah, ulö so ba dödömö. Ah, ba da'ö wa khömö habisa. Ya, penting bo ini. Lö sa'ae na tara untuk ba da'ö. Lö lagoro-goro si ta'u. Lö sa'ae dania na no halö khö gelu bapa si lö. Ila wa, oke. Ah, oke. Oke, ah. Cocok dödögu. Lau. Fatua yane, fatua lö hadia u'ane khömö, da'ö ututunö khömö, faigi dania zomasi'ö ba da'a. Au. Si sambua mege no andre bale. Gelemu fangokhakhu guta da'a. Iya. Ah, da'ö döinia da'anö huru-huru sabahtani. Da'ö ramuania angi fuyu ma'o. Berarti hal ila suna angi fuyu, lasu hal berarti angi, ba hal di bak berarti fuyu kita ma'o. Da'ö ramuania. Nah, da'ö lalania mane. Na lalania fatua yane kan, yane, öwuwusi dalu mbanua öfakali. Aefa da'ö hofo nangi zi falemba ba gangangö. Mane ha, na lawuwusi, yane dalu mbanua öfakali mane. Mawi uwusi, öfuli öhofo, tapi si falemba ba gangangö, mane wangai. Ah, awena tötöi, aefa da'ö langsung öwusi ba nihania manö. Asa pai okafu gitu. Aefa da'ö nomor duanya, fokoi'ö ono horö. Fokoi'ö ono horö. Tenga ono horö. Ono hörö. Hörö. Ah, istilahnya, ina buta ia, lila ila'ö dania na yani. Ah, da'ö yani na da'a. Da'ö döinia fresh, fresh, oro'ö. Fresh, fresh, daini. Fresh, fresh, iza tutu aja. Iza tutu aja. Iza tutu aja. Iza tutu aja. Iso aja, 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 hau no si mate. Dania na no öbaya na no dane, na no öbaya khö nawömö. Ah, ba lasu alau ia tola na no awai hö. Oh. Ba dani hai hö tu pada oi. Ba barang dia tutui. Ya, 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 ba mane hö ia dania na hogöna. Oh. Ah, aefa da'ö nö. Fanaha hanu-hanu. Fanaha hanu-hanu. Ah, si mane da'a. Na misalnya ö'ila ia morosalö. Ah. Ö'ila ia lasu taha hanu-hanumö lima möni. Ho taha hanu-hanumö, aefa da'ö ötua-tuaini dania, ötötöi di da'a khö, biai dinia ba khö. Angi, angi, lah, ho, ro'ö. Ah, tölu kali da'ö. Angi, angi, lah, ho, ro'ö. Sekali zui tate da'ö. Nah, awena dania, fasa khönia sa'ae, hulö ötutuaini wale, oh, mate ia, mate ia göi. Helo? Oh. Ah. Lau. Aefa da'ö ne si öfa andre famoto gilemu naru. Na misalnya ila, musumö da'ö so gilemunia. Ah. Oh, yani khönia da'ö, tötöi khönia ömanö, "Welcome to my house." Welcome to my house. Da'ö lalania da'ö famöti-möti, hörö möti, tölu kali ma'ökhö. Bisa, bisa, bisa. Ah, istilahnya na, fatua lö hadia no sa'ae ila-ila gerangan kawa da'ö so gilemunia. Ah, tölu kali da'ö nö, ero ma'ökhö, famöti-möti hörömö mane-mane. Ah, sekali da'ö. Dua kali. Tölu kali. Berarti tölu kali ma'ökhö, sekali pagi, sekali, tölu ma'ökhö. Tölu ma'ökhö. Lau. Sekali ba zi boi. Foi irugi dania tölu hari, fasa khönia. Da'ö ramuania ono hörö paleda. Lalu ono hörö paleda. Ah, da'ö yaninia. Da'ö ramuania. Lau. Nomor lima, famikoi garanösi. Famikoi garanösi bisa ha khöu ba. Ena'ö, yane kan so da'ö na lamane so garanösi oroma-roma khö kawa da'ö. Lau. Oroma-roma, khönia na misalnya so paya ia lö, so garanösinia. Ah, ena'ö lö yane so, bikoi garanösinia. Ai, bisa. Nah, da'ö yaninia da'ö nö, da'ö döinia. Ho, ha. Ai, bisa, bisa, bisa. Ho, ha. Utötöi ya khö ba na. Mane hu. Coba be, coba. Bisa, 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 bisa. Da'ö tötöi mane khö. Ah. Ho, ha. Ho, ha. Tebikoi. Ho, ha. Tebukai. Berarti teboka ba da'ö. Tötöi be na ila tötöi. Hoha. Tenga hoha. Ada ini, Bang. Ötahan wanu mo. Ah, ah. Ha. Oh. Tenga. Masuk ke woi, habis. Bisa, Bang. Man. Ho. Hulö fayani kararamo. Oh. Ah, ha. Oh. Ha. ramuania da'a khögu. Da'ö ramuania. Oh. Lima adulo. Sambua da'ö. Lau. Aefa da'ö dö tölu ngawua hunö lada limi. Aefa da'ö nö sara bumatiana. Bumatiana. Ah, sara bumatiana. Aefa da'ö nö karabizo. Karabizo, Bang. Ya, alu-alu sa karabizo, lö u'ila da'ö. Ena'ö alio itabu i. Lau, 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 lau. Aefa da'ö nö elemu si fitu lakha. Ah, tönia gi elemu si fitu lakha da'a khögu. Laohe, laohe, fahole. Ich, genau. Vielleicht help me. Da'ö ramuania da'a högö dai zamaukhu nihalö ba gogo. Si fagelo, lasu ba gogo si fagelo. Halö ane koe'ö. Tenga si no iti ini. Si no si so bakha nasa. Koe'ö ane nya halö. Högö dai da'ö. Halö da'ö. Da'ö högö dai si a'a yo. Si a'a. Sampai na yani. Halö ba. Aefa dania, gule ba da'a khöu. Mane. Aefa ötöi-töi da'ö. Yani mege no ni. Da'a. Iye, böli elemu si fitu lakha da'a khögu. Lau. Aefa da'ö nö famahatö fehu. Mahatö fehu. Ah, ena'ö möi khöda fehu. Ah, da'ö yani ada, da'ö ada, datanglah, datanglah. All, oil, oil, olah. Saramba si tou ba zinga zokara. Lau. Da'ö ramuania da'a faniti safatö. Oho, lau, lau. Ah, versi walu are khögu, elemu wanagö kosugahe. Na misalnya da'ö na managö. Lau, lau. Ah, berarti da'ö yani, da'ö wa ube wanagö kosugahe andre, da'ö ramuania kosugahe. Da'ö dania huluku okafu, lou, lou, ohine. Hewisa, tagia'ö. Oke. Ha? Oke. Ezo nihalömö? Si, ezo mege da'a si fitu, ada si fitu mege ba. Ezo khögu mege ba le. Si fitu ya, si fitu. Ada da'a. So mege. Famahö fehu khöu nomor fitu we. Da'ö si tagia'ö. Ah, lö kali doho. Ah, ada mege no? Elemu si fitu lakha. Ah, da'a si kali itu. Si fitu lakha. Cocok ita. Oke, cocok. Aine we, ndo fasi khöu, aine we. Eso. Aine ba nagu bakha, ba do fasi gitu. Bita be ba da'a börö ile ile teniha. Lahagö dania börö taru khöra dania, oke, ah? Oke, oke, oke. Ayo. Udah tou. La, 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 la. Hewisa ua gahe da'a na modadao khöu ha. Lipat furi gahe da'a. Dua-dua. Dua-dua? Lipat furi. Ah, man ha. Ayo, doya. Ayo, doya. Mate nia aku. Lö. Marasi ita aku, we. Ba bisa khöu wangai gelemu ate iyo. Mana yo? Mano. Oke. Lau. Ezo mege no elemu si fitu lakha. Elemu si fitu lakha da'a mege si kali do. Ya, he. Lau. Lau. Oh, utötöka fefu ya nemo ua, börö ena'ö taru khöu dania. Ötöka? Utötöka fefu nasimö. Lau. Aisa lau do. Ba he manö, ono manö, manö. Lau. Manö. Be dua-dua remo. Khöu ba. Ono gö, biar dia manö. Lau. Bikoi remo. Bikoi. Sabatawa. Ano. Hana ula abu pa wa ba. Ono gö, awai na telu hari si modrido, au baya dia khöu telu hari si modrido, biasa dana refasi gelemu. Harus modri. No, ono gö, ono gö beda di mana? Enak. Nah, da'a dania. Lalu isa yang da'a le baso-baso ba nomo. Lau. Börö oya khögu nasa yaŵa da'a. Jadi, na buku da'a andrö, be khöu. No sa ofeta khöu sa'ae fefu gelemu da'ö khögu. No, ya. Atö ina tanö bale da'ö, berarti no langsung taru khöu. Oke. Oke. Ya, yo. Halö khöu. Hewisa da'ö. Halö khöu. Da. Ha? Hewisa da'ö. Ada da'ö. Ini kata aturan kami, no. Nah. Dari jauh kemana? Mau. Oke. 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 Ibu nda. Ibu nda ya? Ibu nda. Oke. Bahaya, sampai. Bahaya. Bahaya, dah sampai. Ya taru khöu, ya taru. Taru da'ö. Lö gadu-gadu sa'ae. Saohagölö ua he. Oke. Hah. Au. Kusiku dami gewa so madan. Ha? Oh, na bolu sono kusiku mi. Oke. Bolu saya, oke. Dada, oke, dada, oke. Ibönö khönia da'a. Niha si mate ba dakhö nagelemu. Ila-ila ibalö hadia tou böli roko. Saohagölö manö ka wahe. Ai, itu böli rokogu. Ha, lau, mau böli roko ndra'o. Fanö dogoi mai kutemi do wali roko. Ula dakhö nagelemu. Ya möi khöu. Ah, ada khöu gelemu ami na binoi. Hana ndra'ugö ba so. Tenga taru. Ade? Ya, ini ya, toko gelemu. Ahori labayado. Ula tahadu isa. Ada gelemu dakhö, gelemu si fitu lakaha. Ya möi khöu rasoi, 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 rasoi. Hana. Ada gelemu masih tenga da bakha nera lagi khöu. Bakha dalugu, ula tezu, ya dalugu, ya fek-fek. Tölu ngawua. Tölu ngawua. Ah. Baga da. Ö'ila wa. Gelemu ha, gelemu si lö falefa. Lire falefa ba niha. Ö'ila hadia gelemu zi anewa, zi baga. Ah. Fahuwu khö nabu. Hadia khöu gelemu si tenga da'ö bakha palö nira-iragu khöu. Ofanö mi ba da'ö. Goya khöu. Ba. He. Hewisa da'ö wa. Ofanö, hewisa, hewisa wa. Ha? Nirno. Hadia da'a ba. Nifatunö da'ö. Lö mualö gu gefe, uladi gefe. Ofanö. Ha? Ubörönia he. Ofanö, ofanö, ofanö. Wa, wa, wa. Ulo ada khö na gelemu. Lau ofanö, ofanö. Ube beli roko gu da'ö sa'ae, ofanö, ofanö. Ulo ada khö na gelemu. Meke ita'i. Ö'ila fetua ba wa'auri. Fahuwu khö nawu. Tenga fa'u.